kasta 90 móti met, ok? 85 allag, ekki 90. En 89? Nei, 80. Já, ég verð að brjáða. Arna, sponsor. Já, 90 allag. Ég á að kasta. Arna. Good about it. Oh. Ah. Halló. Svo erum við að vinna í viðbörðum og dagatalni næsta árs og það er svona komið á hreint. Við erum að senda til Aldahuma í næstu viku. Það er mjög spennandi næsta ár. Og við óskum eftir að fá félaga hérna og sagði til að hjálpa okkur á næsta vik. Í alls konar störf. Bara hafa eitthvað og vilji laga IPS og þetta er að koma og tala við okkur, komið í stjórn eða nefndir eða eitthvað, það er bara hjálp, þetta er ekkert eins og að við nefndir, bara hjálpa okkur, veit það er lífist þess að þarf að bæta og laga og gera og við erum að leita að ykkur og við leita að fólki
verðum að fá fleira fólk til að vinna þessa vinnu. Það bara svoleiðis. Endilega koma að hjálpa okkur við þetta. Svo höfum við alltaf verið að tala klæðnað keppanda. Við höfum að byrta á story, Insta og Facebook en átt að klæða sig og við sýnist hérna 99,5% mjög klæðir. Þannig að bara takk fyrir það. Og á næsta ári munum við taka svolítið hart að því. Þannig að ef það ekki réttu klæðnaðum, þá var það bara ekki að spila. Það bara svoleiðis. Við höfum að taka svolítið hart á þessu. En eins og hérna, eins og ég horfum í hópinn, þá bara eiginlega allir í mjög vel klæðir. Þannig nú bara alltaf klárt. Vantar 2 keppendur hérna, en annars þetta mjög gott. Við ætlum að gefa Örni orðið. Takk fyrir það, Árni. Ef við bara starta þessu. Þið vitir reglurnar, vatn á keppnisstað, heyrnartól og sími. Símasvæðin bannaður með heyrnartól nema á læknisráði og það bannað að spila með höfuðfat nema sé trúarlegt. Biðjið fólk að bera virðingu fyrir náttúrunum og muna tímann. Þið eigi ekki að þurfa að vera 15-20 mínútur endalaust á línu og einstaklega áminna fyrir það. Jæja, við skulum byrja. Það er Kristján A. á spjaldi 9 og 10. Það er Alexander, Hörður, Halli Birgis, Diljan, Árni Ágúst og Atli Kolbeinn. Og það er Halli Birgis sem á að sinna þessu. Sorry, þið sjáu bara þetta sjálfur, en þú veist. Hver er Íslands B. á 11.24. Það er Matti, Gaui, Hallgrímur Eiríks og Viðar Valdimars. Og það er Matti sem sinnir þessu liði. Það er Gull A á spjaldi 12 og 13. Það er Kalli, Siggi Tóf, Kristján, Rúnar Freyr, Helgi Freyr og Arnar Þór. Og það er Rúnar Freyr sem sinnir þessu liði. Gull B. Það er Pétur Úðrik, Margeir, Björnsteinar, Eiríkur, Bragi og Jón Bjarni. Og það er Bragi Heimisson sem sinnir þessu liði. Það er Silverdale, það er Vítor, Alex Máni, Bjarki Björgús, Óls fyrirgeðu. Nei. Sorry, ég skal. Þú ert bara ekki bara að mæta í 2 röð, það er bara dast aðeins niður. Sorry, ég skal. Bjarki Björgús, Kári Vagn, Hraunar, Róbert, Baldvin, Þorsteinn og Steinar. Og það er að sjálfsögðu vinnmaður Alex Máni sem sinnir þessu liði. Brons er Lukas, Hatti Jóhansson er Guðni, Sveppi, Kristján Már, Stefán Björki, Daniel og Jón Fróði. Og það er Lukas sem sinnir þessu liði. Það er Kópardel, það er Steininn, Hannes Márir, Vandi, Sævar Þór, Sævarsson, Pír, Aron Emil, Signek og Tryggvi Þórhaldsson. Ég þarf að tala við fólk sem með þennan liður. Það er Steininn sem sinnir þessu liði. Það er Járndeildin, það er Saumaleiði, Mike, Morten, Davíð Þór Gíslason, Símon, Árni Vigfús, Kristján, Bjarki Guðvarsson og Sjónni. Og það er Saumaleiði sem sinnir þessum liði. Og síðast en ekki síst er það Blídeildin. Það er Jón Óskar, Anton Freyr, Arnar Leó, Jónki, Þorbergur, Gunnar, Bogi og Harpa. Og það er Harpa sem sinnir þessum liði. Ég ætla að minna ykkur á það eftir því sem stendur á blaðinu. Eins og ég sagði áðan, virðing og allir eru vinir. Og við ákveðum svona pásu eftir 3. umferð. 25 og ég segi bara game on.
Ég var klárið. Vistu bara sem hann sá þegar hann kveikt á þessu? Tvö stundir. Yes.
This is strange here. You cannot see anything from this one. Betra svona eða? Já, Ási, já, betra núna. Betra? Já. Ási setti bara fyrir. Já. Í símanum. Já, nei, Like PVC.
Hvað ertu? Allt eitt? Ekki þessu. Þetta var flottur leikur fyrir síðustu leikur. 180. Ég veit hvað það. Þú veist það, ég veist það. Ég hún að þetta til strax. Pressure, athlete. Pressure. Engin pressure. I'm a cannon. Counter hit. Dog food.
Engar. Skiptir ekki mál. Ég er aldrei meina þú. Hvað sér allir? 6 eða 9? Er 60 þetta? 75. Já.
40 hinn eftir. 40 hinn eftir. Einhvern mál bara. Ég tökur bara.
It's better to leave it on the floor. Hérna, hörðu, ekki málið. Það var alvöru.
Einar. No surprise. Ekki nóg, svona...
klarar det.
brota Grindvíkingunum. Ég var ekki það. Mér var aldrei kallt. Veist ég fóðrunum. Ég er bara svo óeinangur nú. Já, einangrunin farin. Ég var þannig á nóttin og ég svaf ekki á sæng. Hún er bara komin í svefnpoka og ullarnægbuxur og Svönu ofan. svönu ofan. Já. Þeir eru bara brot. Þess vegna er ég í svefnpoka. Fyrir að nýta varman af henni. Það er oft sem ég er svona líka. Það er ekki eftir að mér segja. Fyrir að byrja að búla þetta, ég er að verða það. Taka bara 6 og... 6. Frá mér núna? Já. 45. Ég verð ekki betri í dag. Bara... Til hann. Skipta. Það er bara eitthvað til að kveikja á mér.
Áttum ekki pressuna. Hörðu, Pressaði, þú vissi það. mér er sama. Be careful what you wish for, ekki? Þetta sé ekki tíma. Nei, kíkur öður eftir. Bara vissinn. Já. Nýju frá mér. Er ekki? Þetta er alltaf einhverna, ekkert í Púla. Hí, loksins ekki út fyrir. Ekki láta það sem er. Hver að fara að skrifa?
Jesus.
Viltu að spila fyrir það? Hvað það? Hvað sem finna mig? Nei, ég maður ekki. Ég byrja búin. Ég var þetta bara. Gjörðu svo. Gangið þér vel. Gjörðu svo. Það er taka þína. Árið, nú, árið.
Blessu frábæri.
Hola. Nei, fyrsta skiptið það.
Situr eftir.
Jú, ég er klár að byrja.
fyrrnefndur og sömuleiðis. Kannski í þessu fyrirkomulagi ég er númer 9, neðstur á blaðinu. Ég er síðarnefndur í öllum leikjunum. Það er greinilega bara efri talan er fyrrnefndar. Það kom ekki næst, það er fínt. Jú. Gera quiz då. Svona það bra. Það er búin að vera.
Svo ég... Yfirgnæðan besti leikur í lífi. Af hverju þurfum við að gera núna? Það er með sömu tölur. Það er bara... Þetta er samt fluguna. Útskotið núna. Samt magnaði að þú veist að hérna... Þú veist með þér einum sem þetta hefði hafið. En ég var það fluguna. Þannig að það er bara enginn farið í að við bæði þessu. Það er svo fægir að vera setna í bóðan. Aðeins kemur fyrir það öðru. Þess vegna er við bara að mixa þessu. Það skiptir sanns og ósað litlu máli.
Liga dentro para ver cómo se pasa aquí. Tak samo co?
fleiri. Er besta nýja hérna nýja ég veit ekki. Það er besta 7. Nei, ekki. Ég held að er besta 9 og svo besta felli og í úrsinda. Svo skal vera í tóndaleg. Nei. Jú, það er 3-3-4. Ég er með mest 180, ég er með næsta 100 pluss, ég er með 200 samt. Sko þið skilja það maður? Ég held að það er það skilja mig, ég get ekki pluss útspilling. Það er massa musik, það er 66. Það er Madja.
Macie, Aleksander. Numer auto, panie rektor i protokola. Ekki hvað gerist. Nei. Mystery. Monsieur. Ach, bitte. Ég meði fyrir reyningin og marg. Yeah.
Ég mun aldrei gleyma eftir svo tókst á mér þarna. Ég geggjar og var með þrættum, ég mun aldrei gleyma Þegar Svana sagði mig, setjum, þetta verður halva og víkarinn, sett á halva, 50 að þetta vík. Æ, þess að það ekki enda. Veist ég hvað ríkur? Svana var eitthvað, ég setjum á hann, hann vinnur þetta ekki. Af hverju kastaði hingað? Það er gott miss. Hún er eini strákurinn sem hefur tapað fyrir mig. Það var líka bara besta þrír. Sem betur fyrir var þetta samt bara besta þrír. Þetta var geggjað. Ég átti ekkert með einnig. Ég var aldrei verið svo mikið sláður þegar ég gekk bara á línu. Þetta er 60 km.
var það verið beinni. Meint. Ég var að fara í mig. Nei, fyrir mig bara Hvað er þitt? 72. Nei, og 24 og 78. 63. 67. 40. Yes. Já, ég ætla að líka hendi í dobbelt 19. Ég hugsa bara 74. Ah, 12. Hvað áttu þetta? 123? 67. En er fyrsta við útgjöld? Ágæðlega. 124. Hei, 82. Hvað tala? Legg þetta upp þig. Það var 125. 116. 78. 40. Ég klikka inn. Við náðum í 125. Ég verð að gera grína fast. Ég tek út. Við erum bara hingað og palla í þetta. Ég skrifa hérna. Já, þú verður að skrifa hérna. Ég skrifa hérna. Þú skrifa hérna? Já, ég skrifa hérna. Já, bara ég skrifa hérna. Ó, ég var náður, ég sá ekki spjald. Viltu ekki að fara í Ísland? Ég var að skrifa hérna. Ekki spila? Já, þarna, já. Ég er að skrifa. Já, Halli Egil fyrir fjórða. Halli Birgis.
síðasta móti. Skotti gerði svona svipa mikið og ekkert. Ég og Skotti, við vorum bara svo, við og Skotti, við vorum bara svo bara mættum við ekkert leik síðast. Þannig að þá var þetta eins og að fá sér samlokun eða hosti og kafi, það var ekki að ganga. Ég var alltaf það sem var að ósluta það saman, ég var alveg að vinna í fínu gas. Já, nákvæmlega, við vorum að flögum saman. Já, nákvæmlega, það er ekki skapað. Samt 1, 2, 3. Það er sniðið, pröfa það. Ég ætla að pröfa það líka, ég ætla að verða.
came on for reference. Captain. Í hvað sæti var þú í þessu? Eitt. Þú erum með 3. Þegar þú sagði að ég segja alltaf dönn. Ég var ekki.
Skora fyrir búlaðna.
I måste säga. Yeah. That's why it's you're the only one who lost against me. Only one?
Ég ætla að spila þetta yfir bótt. mínu kapli.
Alice Bratt. Nei, ég ætla að finna leið frá í dag. Já, fullt þessu heima. Hvað ég var að hugsa þér ofta? Það skapaði þjóð tíma hérna. Og ég var að vinna, ég var einhvern hálf. Þá fór ég að horfa á úrvalsdeildina og svo fór ég að horfa á Chris. Svo gaf mér ég bara að 204. Steinur. Bara með einn. Steinum gaf mér einn. Tjóðis mjög vel að þetta var svona eins og verið að tengja ekki stíli hann. Getur ekki verið að hann alltaf lykt að þig. Er þetta viðbjörlinda? Þetta er skúlptúr.
Gunni. Það er ekki Gunni. Viddi. Heldur sig uppi. Gunni hótt saman fyrir tíu. Gunni falli. Og hann er skoran. Erum við til í að fóra að pissa? Alexander, er það búið þarna að? Nei. Þetta er besta, 11. Já. Oj. Ótrúlega gott. Er ekki? Jú, það sýnir bara. Það er bara besta bínu. Ég elskar að vera svona lengi. Vantar ekki það. Það eru upp í 6. Já. Fyrsta vinna 6. Hver er að búða ég?
bara 30 eftir frá mér. Já. Dúlla. Nei, 3 pillur, sorry. Sorry. Byrjum mjög vel. Það byrjar bara að stækka.
Fucking þreifna.
Nei, det... hérna núna eða? Jú. Falleg. Góða, það þarf að vera tilbaka. Nei, ég var að kasta. Ég veit ekki sem. Skiptir enginn. Sorry, samt. Áfram. Já, ég var alveg. 26.
Jesús almáttugur.
Gunnar.